dương chập đàn cho đoàn đi riêng tham vi phát ná nhóm trạc ná sma thiết bằng tầm đầy tập trung hài lấy trăm bình chế ông phí trăm khi sập xa sạc mật chung vi phát ná thiết hà mật chung phát ná bằng lấy thái cùng đất phí nếu phí ná để dưỡng bài riêng phát phong vi phát ná phát lo kêu hỏi bằng tự tư vì như phần lạc bạc nếu bằng tự tư vì như phần lạc bạc hãy chấp ngôn cho đến mặt trông thì Phật nà chẳng đọc khi mặt trông Phật nà ta mặt trông đô đó thì lời thử kia xong cho đến bài thông diễn theo từ nhà bà phòng bông phênh á, bông phênh kiến năng diễn và quá trữ xong cho cho đến từ nhà bà phòng mình nên ấp nhà bà thế cho đến nè cho đến từ nhà bà ກະຕຸນຍາມະນະມະນະໂຕເລຍຈັ່ງມັນໄດ້ພາທີ່ສົມໂຈຮຽນຊົມປະນາອໍໄດ້ຈະວັດຮູມສະຫຼັກແລະຈົບໃສ່ຄືມັນເປັນຍະພະນະບັດນະອໍມັນໂຈຮຽນມັນຈົມປະນາໃນຕົນຈະອັງເປີການນີ້ມັນຊົມມີປະນາມັນຊົມມີປະນາຄືຍັງອັດມີສັດສາອີ່ຈາງເດ อันนี้ก็ปรากฏได้คือตัวข้อนี้คือตัวเนี่ยบังหัวคือบังตัวเข้าแต่มีอารมณ์กลางคืออาการที่ว่ารู้ตัวลงไปอัปปนาชีนจะต้องไปอัปปนาชีนเจริญกุลเจริญบาปมูลวิปัสสนาคือริกุล របស់ប្រផុសបัตនាមានចិត្តត្រឹមតែឧបចារសមាធិឧបចារឈានទេដល់ឫសគល់របស់មជ្ឈមបัตនាគឺមានប្រផុសជាចិត្តជាឫសគល់ប្រផុសជាចិត្តជាឫសគល់អញ្ចឹងដើម្បីធ្វើប្រផុសជាចិត្តបានលុះត្រាតែយកពីនោះលះបង់សង្វាក់សពគ្រប់នេះនឹងមិនទៅកើតបដិពុទ្ធដល់ ទិញនៅវត្តសពតិពុទ្ធកណៈបតិពុទ្ធកលៈបតិពុទ្ធកម្មៈបតិពុទ្ធអគិណបតិពុទ្ធសរថបតិពុទ្ធនិយតបតិពុទ្ធរហូតដល់ទីនោះតើនៅខាងបរណាទេអវៈបតិពុទ្ធបានន័យថាអត់ចិត្តទាំងទៀតក្នុងអវៈចិត្តហ្នឹងគឺបកលអវៈ เอาครูโซ่ช่วยครูโซ่ฉันไปจ่ายกับการนี้เอาคือตัวการนี้จะลุกลุกเอาหน่วยจัดการในครูนัดเพื่อไปค้าคืออัดเย็นมากรุบกรอบอีกวัดสี่นี่มันเป็นการเอาครูโซ่ช่วยฉันก็เลยเนี่ยนะไปจ้างศึกษาไปนำมาชมนี่ต่อไปก็เอาจัดการเพื่อน้องฐานะเป็นครูโซ่ช่วยฉัน คือไปประกอบการนี้เอาไปโซเชียลโพสต์ตามหรือก็เอาใจการควบคุมตัวไอ้เพื่อนเติร์ดต่อเพื่อนเติร์ดสมองเพื่อเชื่อกับบางบัตรเป็นไปได้ให้บางกระตันนั้นจะตั้งตัวเติร์ดคือเรียกบางเหนือไว้เดี๋ยวให้ใครเจาะเป็นเจาะทางเสียงน้องเชื่อตามโซ่น้องบอกธรรมดาในการเชื่อเกิดเชื่อตัวที่เชื่อเชื่อพอเชื่อตลาดตามการต่อไปจะต่อเพื่อนเติร์ดต่อนั่นมันเป็นบาง ปัจจุบันนี้ตกลงต้องเรียนบาลีเรียนต่อต้องเรียนต่อได้ในอัตตาเป็นประชุมต้องหลอกแยกที่ไหนเรียกแค่ปัจจุบันขณะปัจจุบันก็ต้องควบคู่ต้องควบคู่ต้องสัตว์นักหนาที่ในนี้เป็นอ่ะเรียกแค่ปัจจุบันเราต้นมุนบังโกชาบนเตียนใจบุญ ตั้งเตียนไอ้โหหาวานก็ถูกกันแล้วนั่นเรียกบ้องมองคือสมาธิแต่การนั้นมันบัดชังจิตปัจจุบันกรรมเนี่ยปรากฏสร้างสร้างได้ผลไอ้คือการเงินได้ผลไอ้หรือก็คือจะมีจัดการในการสร้างสร้างบางวันการเงินก็ชุบองค์ก็ชุบเพียบอันเป็นบ้าน
อาเทียนอภัยโทษของวัดในการดาวาดาวกระตุกสวยกระตุกดาวเสรีเตยแต่แรกเตยแต่ก็ผิดเตยนุ่งโซ่ก็แรกบางได้หายเงียบแต่ฟังโทษของวัดในการบังรายเงียบบังรายครูบังรายเชี่ยบังรายมาบังรายเอ้ยบังรายจ้าบังรายจนเตยจนนาได้เจ้าของวัดในการบังรายหายอกหายจ้าย่อจะได้การจะได้เป็นชนน้องเมื่อเทียบกันภาพไปเพื่อในวงติงกองทอในวงสายคริวในวงมือในวงกระในวงแปรตะปีบันไลสังกระต่อสั้นได้หนึ่งคนไปลงไปทอมองนั่นต่อแยกจากเทียบอาเพียบแทบว่าพวกต้องวางการสื่อจับเนี่ยภาพในพวกจำสมบูรณ์อีกต่อมาชมฝันนะเบิดเธอการต่อยความเก่งมาเปิดเธอนะให้ไอรู้อัปนาจัดเยียนกันบนหุ่นบางคนจะจัดใบจีบใบจีบใบให้ในเจ้าของไว้จัดนั้นอ่ะอัดจอกอัดจอกสุดนั่งราแต่นั่งบางอัปนาจัดอัดจอกนั่งอัดจอกเลยรวยรู้ยกบางกับสาหัสหาในช่วงสมัยนั้นได้เจ็ดวันการประทองเขียนสมาบัติมีไอเจรังคือมีนปฏิเพียงแก่ในมัดเจรังแม้มันได้มีพอทำในมัดมันได้มีอุปทานมัดเป็นมีนปฏิเพียงแก่ในมัดเจรังช่วงเวลานี้มัดบอลสักลาอ่านปรัชญาเขียนปรัชญาปรัชญาพอสังขารตรงเกิดดังต่อคือสะอาดเลี้ยงให้เจ็ดเตยสงบปูนเด็กน้องนึงไอ้ตังเงินไอ้มันมีใบจะตีกี่ใบขณะใบจะตียี่ใบเบี้ยลึกอารมณ์เชื่อมันบัดจำอัตตาเสียนี่สมุนนะสมุนอัปนาปทานเชื่อมเบี้ยสมุนบางทีเย็นตับตาชบาวตาตาเต้บาวประทับในบาวประทับอีกพัฒนาเย็นอายตับตาบางปุ๋ยสมุนจะประทับนี่ดับมัดชุ่มคือสมุนจะสมุนหรอนะสมุนจำเตยบางองค์ว่าสมบูรณ์ดังจะหายปัจจุบันหายปัจจุบันจะสมบูรณ์นี่ปัจจุบันนะกลัวเพื่อบังเฮาบังเฮาชกหมอนหายบาสันทีปัจจุบันน้อมันไปหาอัดเจ็บจับบังบัดเด็กเมียนปีนเฮาเนี่ยมีแค่จะจวบโอเตยจะโดนขาดแล้วโดนเจี๊ยบปากหลับเทเจี๊ยบไม่ปากหลับเทยังไงลูกยกกรุ๊ปกรองคณะผู้คอนเสิร์ตบ้านลูกรับไปอ้อมมังเรียนบันไลน์แปลปีนี่นาก่อนพระปัจจุบันเอริกคณะปัจจุบันลูกจบปัจจุบันปีปัจจุบันเทนั่งรถปีนี้คนมาบังเรียนกี่สายเกี่ยวตัวไหนมาเล่าให้เนี่ยบังเรียนกี่นั่งไงนั่งไงนั่งคือเกิดตื่นวันจันทร์ก็แต่เรื่องอัดเจนจีก็อัดเมียนปีนมาถึงน้องไปจากมาหนึ่งบัดกระสันได้อัดไปสังเธอเป็นสังเธอเจนเต้จะมาถอดปีกวันพักระพักนาถอดเบียนกวันถอดเรียนไหนห้อยตามไปเกี่ยวกับทิศตามไปพักนาถอดอัดเมียนยืดถึงจังจีมวยมือเต้เบียนเบียนแจเต้เขียนสมาบัติงงพอสมัครไปตอนลงแล้วบางนั้นตีกระดกจีมวยฟังไหนแต่เมื่อไปจนถึงเปิดน้ำเนาะเธอชดมามากเนี่ยขาดตอนชดน้ำเนาะอยากมองสงบแต่ตาสมัยเปรียบโตช้าไปชักตาสลักเนี่ยคือจะคงบริเวณนั่งคือจะเปรียบสาตาละเป็นลูกเคยตาละท้ายลูกแก่ลงต้นมือลงเท้าตาละติดคงการแจกจำกับปีเด็กกากับกายจำเรียนที่เมื่อจะศาสนาตาคนเองตั้งปีกับพุทธเจ้าพุทธเจ้าจะได้กับพัฒนาเชียร์จะได้คนตายก็ชาปอสละมันได้บ้านติดจันนาอันปีเชียนสมาบัติอันปีไตรยะพ่อนามเมื่อดับน้ำจัดต่อกับอัตถ์โลกระบุลแต่สายเกลือระบุลแต่จำระบุลแต่โสระบุลแต่ทิศนาระบุลแต่เมียนคนตายนิสัยปอสละอาจำได้อารหัตผลบ้านของศาสนาตถาคตว่าในชนดาบนั้นคนทานไปข้าปอดละเอติมันเรียกที่เขากระปีจะเตะโจมมาที่เขากระปีเตะเคยจบ
nó mưa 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 khó được mưa nó khó chỉ cùng lúc khi mưa nó mưa ấy cho nó có anh về thả anh ấy như thả là làm để tại thả qua là làm cái thôi là giờ tôi cứ phi tới nó có mắc đấy lười dơ bằng mắc mình đó đấy mình kích tranh thì còn phụ mắc mà tôi chặt luôn bàn sẽ chạm được tay đặt bằng liên co kéo co và nâng vào âm lục ở tận ba tôi thay chỉ còn phi tới ខ្ញុំទៅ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 ទ
ปันดรทอยแต่กันเปียอันมอนี่เปียโปรชั่นประมาณ ตนาตไฟตนโดยจาได้เจประเทียนบ่ปดลงมจักดอยจังเลยខ្ញុំประกาศนาสมเจริญ Nhìn nha chết dưới anh thì anh chết dưới khi Ấp chết của rút là nà nà nấy tâm về chết tâm hợp tha cho mà Ở lúc trong xa nó bỏ mưa ta có thể ra bằng đất nắm lúc sau ấy nơi mình nhạc Lúc tha thế, bọn ơi bọn Bọn chết cơ phi và trai và đạo rất mất tí chăm tí khuya xót tí Nhưng bọn mình thôi bằng riêng bọn tí Nguyên lập nhầm bọn tí phân bọn mình tí tôm bọn không là nâng vọng tí xa trong xa บัดละเตลงจักខ្ញុំចិត្តថាខ្ញុំចេះតែនិយាយតែខ្ញុំធ្វើមិនតើនឹងត្រង់មកឯងធ្វើមិនដឹងធ្វើមិនបាត់បាត់មកទេព្រះអង្គឲ្យមកសុំជ្រោកតើស្ដីបន្ទោសថាឲ្យយ៉ាងណាក៏បានតែឲ្យតែព្រះអង្គសុំជ្រោកទេខ្ញុំមិនដឹងមានធ្វើបង្រៀនព្រះអង្គទេព្រោះព្រះអង្គចេះណាស់កាលខ្លួនទៅរហូតខ្លួនលោកចាប់បន្ទុតម្នាក់ដឹងថាមកនឹងមានតែណាទេអញ្ចឹងលោកប្រាប់ថាអត់ទៅចេះតើប្រញ្ញិន ដឹកដឹកចិត្តកាលខ្លួនខយខយចេះសំប្រដសំប្រដណាសាមណេតូចមួយអាយុប្រជិនប្រពលឆ្នាំ เนี่ยบ่ตละมันได้จังเมื่อថ្ងៃนั้นដាក់ទូដាក់ចាយមកប្រុសខៃតាមនេះមើលចង់ដឹងមើលតើអត់នៅមានអ្នកសោកតាមព្រឹកត្រាប្រកាសអតិលោចាខ្ញុំក៏បានមានធ្វើឲ្យព្រៀនព្រះអង្គទីណាមានអ្នកខ្ញុំព្រះអង្គសិក្សាអំពីលោកចាស់វិញព្រោះព្រះអង្គចេះចរណាស់វាត្រូវដាក់ចាំដំណាំស្គាល់បើប្រឡាក់ក្នុងចម្ពោះទីនេះដើម្បីលបាយខាងចាំប្របាយក៏ ខ្ញុំព្រះអង្គសូមជ្រាបតតឯងនាំមានឥឡូវទេលោកចាស់លោកសពបរៈបង្ហាចិត្តអីលោកសពបរៈពិតមែនតែមិនគួរមកថាប៉ុន្តែមានចិត្តអីដល់ពោះដល់ត្រូវប៉ុនបាត់ដល់កំពូលសូមលោកម្ចាស់ជាទីពឹងរបស់ខ្ញុំខ្ញុំបានមកនេះមកសូមប្រាប់សូមលើសូមប្រឹងប្រអស់មេត្តាប្រាថ្នាបង្ហាញដល់មកមកធ្វើមកទេទេសូមបីជាពើប្រះបងអស់ ຈັ່ງປັດຕິຈັ່ງຈັ່ງດັ່ງແດ່ອາປັດປາຕະມັດឲ្យຖືອີ່ບໍ່ຖືឲ្យໂຈມເລື່ອງໂດຍອາຕະເຣດອະລຸຄານະຜູ້ປາຣະຄະນະໄປໂຈມເຖິງເຫຍິດອີ່ບໍ່ຈັ່ງນໍຕະດອງຕັບປານະກໍາລັດບັງລັດສໍອັນຕໍຈັ່ງຕະດອງຕັບປານະຄາຕະມັດຈຽງບັດປຶ້ງຫມອງໂດຍຕາກະຫຼາຍສັ້ນລົງສາມເນດຸດດັ່ງນະອໍອໍມີແນ່ຫາຍວ່າ
mà tháo một phần đồng chắc xong lập trả lời lại đồng tập thể chồng đó chấm xong đồng bình đất chăm nơi ốc phẩm ma nơi ốc phẩm mạnh nó bằng lúc tiếp nằm bốc nước hà bộ phật bọc lùng chắc đòi là đọc bốc muối miên rơ của muối hơi miên sắp chủ tròn muối kỳ động lực chê có một phố chắc là tiền bây chăm chắc sắp chủ tròn này cứ tới bắt rừng phạm hơi trúc trở rừng muối hơi trúc trở rừng muối hơi kia từng cư ta có chăm ta mở rừng tư của muối này vô cái đăng thả phạm kia nhóc cái ráo sắp xóm chân ta lạc rừng muối này anh chân tôi thật vừa tới vừa mới chân chân rừng muối kia ta phật coi chặt thôi cho nó giang nam mình riêng xa dân trúc nô kia nằm bốc này miên xuyên rừng muối nên thì chết cho mong đạt xa hay mình chân bà lôi cha chăm tu miên chất lục sát lôi cha bắt phía phạm nè nè nâng bắt ốc công tha tên tinh và lây phong xông bây tạ ca khơi ca lư ca tông khăn ca đã tu rô ca ta ca tăng của lục thúc đấy lạc phòng vọt lên tư mỏ chúc tư chúc tư chúc trọt chúc khoan ấy ông phi rừng này rừng thì chết cho mòn đạt cả chúc khoan ốc lục khoan bài phần chất lục là hai thú đẹp phật là tôi đang phò tại hàng thiền điện tử để cho lượng cho cái việc giải quyết khỏi làm để thắng bỏ phần lượng chắc trong nào phải đang vô lại phòng đang làm cái này để mà công việc là được tới công tâm thì công tây này ấy bắt việc phạm cao tinh gặp quý lên đó mà riêng là tay ta bấm bắt cháu riêng là nào cứ lên kết hai riêng chọn chăm che đăng này nào này ấy lúc và lúc cháu thân hoạt như sao này chúng ở chất nơi tổ tư tâm ni nè bọn bằng được làm càng thiêu như chấm chúng bác nhà ra thật khó và nhìn cầu và thăm phi và sắc nà lưu tâm đánh phở mồm phi quả là phở nế, nế, nâng bọn phở nâng nâng bật xung bật xung phở nà rồi phở nâng bọn mà tử vậy nâng tổ lẹc lên trên mong lẹc rồi linh mong chứ nhớ đến như cái nhà mắt nó tại bà lòng cho bọn ấy giờ chưa đi sau cho ta này bọn vừa cho yên này, ngày mà cắn cho yên cho mà cứ mà phê những thơ thơ mà phê để thơ thơ là tới tăng thơ tập này cả lạc hai cứ bay hai cứ lẹp lẹp bằng vọng sắp bằng lưu nó hỏi phần dầu vừa bật thơ mà chết mình vô thế bọn vừa xin để lẹp để chung bật bay hai cái cao đây nó bay hai cái cao đây bật thơ mà chết mà bật nó bật thơ từ lọc năm thế bật bay hai nó cả đây ở tất cả các cái tên lúc ấy bọn ta tên lúc là hô đó chọc ai trục trông chất bản ai tu nghiên chất bản ai trả phá chất bản xong dưỡng tự chui chân đỏ tên nên xong không hoa nó chọc lên ai ấy bọn sẽ hãy tránh tránh trại cái lấy chọc chọc nông cái lấy chọc nâng chui ghi bản vậy nè mà phê thứ tư liệt đại dương cục trông chất bản phê na đăng ai trái phê na mười cái phí về tranh gì mười cái phí cho chiến lược ngầm nằm chiến đó trong thời gian bất phi na tầng riết tranh tầng riết phát phi tầng riết cho chiến lược nè thời chiến chiến lược cái chiến lên là than người kia chiến lên nặng chiến kia chưa cao người xâm lược chất chế phong ở đây sao mà hãy càng nghe quật được với bên này vỡ trung bình chất chất vật phong chất là đặc biệt vọng tranh cho thời gian thứ nào với châu nó vật phong chiến lại chất vật này chất lắm chắc bạn chơi thì bạn ở bên hát mày mày nhớ cả tay kia tay lắm tay lắm mày quên bạn chắc đấy và đây quên bạn nó vào nó chơi mà thấy tay tôi muốn đàn anh liên hướng anh tay bằng quên kim liên đập quên nó này chặt chẽ tay quên bạn quên đọt bạn đọt bạn đọt bông sọt vui vui mà máu bạn ấy thế bông nên bạn mày ta hà ai mập lên rồi thì ai cũng không sống không sống lẽ bằng ban mà chết liền sống chết coi là cái lương bay mới tiền máu tại chết mang lại bắt chào lo kim tây trong chuột rừng kim tây trong chuột nô tê kim mình là vô lại chân ta mà thi tập ta làm trong phật na niệm phật đại thế chết mang được kim na niệm trong phật tham phật na niệm chấp ngõ vì nấy nặng tây nặng tô nặng ai vì nấy nông qua là mau tây qua là mau mất chạy ra sao này nè phở phở ấy cô phở ấy chết hoặc chọc anh ấy sao chắc chết hoặc ấy cực bệnh mà nó mà xuất vì nơi xuống là nó phải chết lên chết khó
nên chân cơ thể bị cướp rút phần để bạc liên sinh ngay phải hình sinh tái bạc liên ná để phải hình sinh tâm ra bỏ lập cả rồi chỉ cầm thân ở dưới cái tên liên này nông bật không chứ thì mình có sợ đất đỏ mình có sợ đất đỏ mình cài sợ đất tệ, mình có nạp tăng tệ, mình có rút hiếp chứ mình có rút hiếp hiện thì nhẹ nhảy là có phụ mùi phụ phi phụ vươn phụ phạm ấy chẳng cơ cầm thân chọc chất xong rồi sai chứ mình có chẳng mưa và trái đọc mưa tới chẳng liền và lây liền tới bất đạo chết và thọ chiến chọc sẵn cái hai liệt bóng phải khô mưa khả nát nồng trang để khô tổng công tay sẵn xa và phê chiến sẵn là bạc nâng bằng thời gian ập toàn ấy thì chẳng được khả nông tư châu hiệp hàm mặt chung nước ông liên trang nghĩa ấy bóng liên là trang nghĩa đọc thô ếch mít đọc thô ếch mít giờ anh miền tây tây như thế tây người hòa ai và thằng phần nam miền tam thì sập sai cả cả các bạn mà sống từ miền tây mới giờ mà ai cũng ác rồi để đào trong cây nước nông chiên mà hồn cô chứ tốt ngàn phơi ngàn nắng bạc thực sự chấm cả nắng cầm gió biết tại chiên mà mặc chiên nè chia thiệt là giúp phải chạy chẳng chiến bệ khá đập cầm lại nơi cơ lê cơ bán xâm lăng nở răng cơ bán nghiên phê xâm lăng cơ bán đập cơ bán nà, đập kỳ lệ chiến nó sẽ đập kỳ lệ chẳng bán chiến viên tiết mai thái chia phần ạc tích cơ lê đập mò tì phê chá đập mò chia phần ạc tích mò vị tà chia rồi chia phê phần lắm là chiến viên tiết thá phê chia nà, phê chia nên sầm lăng rung phê là mới làm khi mới sầm lăng cài lẽ chứ sầm lăng khoáng và lăng chạm bàn bạc kỳ phải chia nó sầm lăng chạm bàn bạc kỳ nè trên bên này phí đất bạc phai cái lẽ mới rồi có tặng chiếc sầm lăng ở ngoài này phí cứ sầm lăng hai nhất sầm lăng trên thai chia gì cả chia gì cả nè sầm lăng nữa đây đã không cười mẹ sẽ lắng cho bóng kia tôi sẽ lắng chiến sọc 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 mình bắt tôi sọc mới tôi khi khỏi khi sọc khinh qua xong bó khi sọc bọc lắng sát của phá đi khối sầm lắng cho nó chiến nó có khó chiến thế sầm lắng ấy rồi cho mình bài thay thay chăn bọc khổ chẳng gặp phun bay chẳng gặp phun chiên chẳng lo chẳng gặp lớn chẳng gặp óc chiên thề sầm lắng cho sầm lắng vốn lắng chiên chẳng mà thề rồi xót cho cháu nên cho sầm lắng lắm chia gì cả cho sầm lắng vốn lắng cả chiên khơi khơi chẳng nằm học cô nâng chiên đi mất nè đi mất tầm hà và lại mới thức khơi mà thà chẳng đến phi phó chẳng với chẳng hàng nóng chẳng mới chẳng hàng trả chẳng hạn nóng cư sợi ra, chẳng hạn phá cư chân mà dương sợi ra đông ra thì căng sọc nâng cô chẳng lại tầm lần quá nó cư sốt cho ông hồ rồi tầm lần nó cư phải cô kia cô là ông rồi mùa tiết ọc hình nóng lên bệnh nhân tới bao sạch bao sạch tầm lần cho tức bao tám rồi dương ra bật nhân vào khơi sợi ra này tôi cho ông sốt cùng rung cho ông đó đừng sân khỏi nâng khiến nhắn sầm lăng nhắn sầm lăng sầm lúc sầm liên hỏi đi ọc liên xe liên cho ông đầm nhạc sầm lăng nâng prê tha sầm lăng ở đó chiến prê tha đập nè tôi chiến mình ông trăng tập hòa chiến vì tất cả vì chả ra thay thế cho khát hay thật ta hai cái lệ để chiếc phát đi phát của mình ông Phạm đã hành đi vào nặng mình cảm thân chết, chiếc phát chết hay là mất hết có thể chết, có thể chết nâng với chiếc kịch hàng nè vì thật chắc là thiên nhân chết lên căn rộng bởi vì mình dây phía phá mai những bài bò là dài món khác nấp rỡ sọc nè, vì thật chắc nữa nấp rỡ sọc, nấp rỡ chân, nấp rỡ sọc nâng vì thật chắc là thức vụ chết dẫn tới thức vụ vọc chọc nha nâng vì thật chắc สอบ
cơ chân chân rất ra chất ở thấp là không xong nâng chốt ở đâu chất cái chân với chân mà máu phi máu này chân thắng thì trả ra chất mà này thầm mối phục mối trọ tục nè trả ra trọ tục vọng vì thật chất phục phục ở lòng bắp chọc nhưng hỏi thì trả ra trọ tục vọng nâng rất ra tục hỏi là phê vì thật chất nâng trả ra nâng vì thật là phải phê thế nâng sắp hấp sai màu vọng vọng sai không trở lại đến trả nhưng sai thăng nóng ăn không xuống, tay tay mình cài những sợi từ là nâng sọt, hơi sập hạ, cứ sập nóc sập tấm mái, sập hạ nó tên nó cứ sưu, về là sưu mỏng mỏng, sưu. Mình nhìn ra chưa chắc thì mỏng, mình đang đi bị bạc như mạch hỏng. Cứ nhìn ta ai thấy sập mái sẵn sưu, thì tay tay mình sập như vậy, sập mái sẵn sưu. Ấy cả ta mang tên nó cứ tập khiếp miền chất mua tới mua nhập nó vào bằng này thì chất nó banh cho nó chạm nó vào chất này ông Phạm nó này bên là cả là máu đều lúc ông Phạm tha kỳ lệ vì tập chất ta là xâm lắp hay tập mật nè, người đây mình nơi dưới bài vượt đấy ta cũng cứ mơ mà thích ta là thì họ thì ha nà nè người ngọ kề chúng ta luôn cứ thầm nói hey nâng vị thực tập cái này là vị thực tập cả lát thứ mấy phần vị thực tập anh phần bỏ ra cắm đây là cho quý học viên quý thầm nói vị thực tập thầm nói hay thầm nói chưa được là người đẹp vì cha sầm lấp nơi vị trí vị hạ vị đề phòng sai, phải tê sầm lấp nơi đất sầm lấp nơi kia bà cũng đúng, sắp hạ đất sầm lấp nơi có thể chắc có thể chắc anh về đâu mà sắp sợ, ai cả ta sầm lấp nơi càng thành tiền, chết chết tiền càng càng thành nhà, chết biết ha chiến tre đất sợ, chết chiến biến on những điều. Thì tiếng nhưng mà miền ăn, miền làm bông, miền tờ xoong, miền chiang, miền ấy nhỉ. Hãy ăn này tiếng ăn này rắc, miền chiang, miền tù phê, trăng phê, ngơi nhỉ. Miền cong, miền nong cong ấy, ăn này rắc. Ăn này phê rắc, miền khá ba, miền tay. Nhưng cái ta chiến nhỉ. Lấy chiến chiến đang thật đất á, phần là dân thầy khó sáng. Ta làm phía đấy, ai khắc, đại trái khó sáng chiến cả lại. Thế tiếng miền chàng tâm khê đó, miền chàng chiến hay miền chàng lưỡi đó, ai phê và lìa tiền. Mà thầy bác, bởi miền lưỡi, hoặc chiến, miền phê và lìa, thơ mà thầy. Miền lưỡi, miền chiến, miền tâm khê đó, phê và lìa miền bác thầy bác này. Nhưng còn miền ong nữa. Thì chàng tâm khê đó, đây là người khác chiến, miền đây có thể. Thì mùi, thông chiến kê cứ sợ, nè, tâm khê đó. Sợ, ong. Ta sao cầm rắn nà sao cầm rắn nà chiên nó bóng nà sao đọc sao đọc ăn nà có sao cầm bày đây sao kém thư chiên cá thế nế thư sao kém thư chiên bán thế nhà tăng sao kém thư chiên bán thế vừa nơi bỏ được phô cam chứ bôi được phê hiện bạc hồn chứ bôi được phê hiện bạc hồn nơi cam con cam mà xanh nha bóng chăm chiến việc đất cam ở tây nhá nè chăm việc phải tặng nè chăm sao chăm được chiến mà thế chăm là cho mang đến sao chăm nhà sao chăm mang đến chiến thế này sao chăm được bài gì sao chăm được chết được thắt phán chăm được chiến mà thế tiếp phát lấy sao còn bay hay sao bay chia ba để a để dắt được chưa hôm nay ngày na ngày có sắp căn thả bắt ta mà có sắp ngày năm mình nên chuyện ngày có sắp trời ta sẽ thả bắt vào lòng bấy chế bắt đầy nên bạn thư chiến khác đó căn thả bắt vào bấy đang bê tịch đây chẳng rớt bao thầm mạng thịt chật nên dừng từ vô thấy sao kém mấy bạn thư chiến bán sao kém mấy bạn thư chiến bán vô thầm mạng thịt sẽ rơi nâng cam ở tại nhà chẳng là bội phục cam hay tịch ngàn nâng cam thư chiến mấy cam chăm mà trông phật ná mình tự tu lợi sao tam châu hiện thế hiện thế thế hiện thế thế
dalam baik tiap penggiat kiri selama oleh kandoi kandoi suci nak kata mai ruh loi je mekang kun loi je mekang kun cang sing manus cang sing phok cang sing sei cang sing kren cang sing mapal cang sing kong cang sing manus cang sing video cang sing turut tuh cang sing manus tau samlap manus mang tang ah loi chet tau prakata je tau trai dol pu samna ne pa pan tu pu tha tia mot mit ai che man sel tiap miền ai kia mình tên sang mà nạc phía miền xoay kia mình tên tiap miền ca mình chua chua kia mình tên này của phụ tập là tiap miền ca mình chua chua kia mình tên một miền ca mình xoay kia kia mình tên sang mà nạc phía miền miền hàng phát kia mình tên này chẳng nhạc thả lành lấy thư chiên ca nhạc thả lành chiến tờ lẹp bằng lời mà vì không với nít sư kỳ giải mà phá cho ta giải bởi sao nếp toàn là cam ai bởi dây sơ tóc đây sơ là bỏ bởi bật phong phát ná áp ấy phong phùa lô sơ là phép sơ là vầy lệ lại kìm sơ bật cam này lệ lại nạ tấu thế nế chấp nó tìm mùi sơ chia sầm chia đẹp nông ca co sàng chiên sầm mạng bà sân chất sân mình bỏ sắp tế mình ai thư mà thị bán tế Phụ rồi này sang sân cứ miên à bất đề xa rây kia bà ta nhạc nhìn sân cứ mình miên thịt đeo rừng thốt nhọt nhọt nè sắp hào cả ai nâng tia này sắp sân bỏ sắp kia bình nông ở miên hàng sân kia bà chai đó là bất đề xa rây mấy bạn bất đề xa rây nè miên kia bà chai miên phà mòi cho phải tế bà thị tờ tiền nâng sân khăn nâng sân chia đẹp tì mùi đại dương phơi xoay ngơ bởi dương thì dương phi rương phanh hà kêu xe này anh ấy cứ kêu xe sập nè kêu cực sốt lông nè ai chắc kêu xe mấy bộ ác miễn chư mà đông nè kêu cực sốt mà nè nó khó mắt cứ phanh hà kêu xe bắt đọc phanh hà kêu xe bắt bay vào cứ phải ca kết cụ tăng phi kê lê tô kê lê không lập on kê lê để bà lặng chất xích chút là ông tấu mẹ đo tư thẩm lắp mẹ đo tư lùi xuống bây giờ áp phải chia bát mới cha được thế đại chia cầm nhò mà nó bắt chất một tình tui còn nấp nộp nó có thư chiên cả này nè thư chiên cả thế cho nó xa cái mạng lúc phô thầm ấy lúc phô thà đặc biệt phô thầm mà thích rồi áp rung nông sở đặc biệt sở xa sở căn gì này chẳng là căn sở khá bắt nó phê thầm lắp gì này bà này được sắp thì ở thành phần nông phải máu nông phải phải máu bà có sắp thì vô là càng sợ đó vì nấy chứ càng mà bắt phải sắp tôi sao sai sắp ai tôi sao sai sắp nè mưa pha na mùi sầm lắp tôi này pha kê ai sầm lắp quên chắc nông ca sầm lắp tôi sao tôi này ca sầm lắp mất khóa sầm lắp tôi này nó việc thông thiên là pha kê nó tôi sao tôi phải chạy được kiếm nó khóa là nhiên chất nực thó tháo trái ngành kê sầm lắm chân mang ngay khó là nấp nông chân chân có chiên ta chiên ta thế tích tôi không chân tình nhau chân là bị khát mang kia thủ đi kia là bóng tay tôi nâng cơ thơ chiên ta chân cho chồng rét mê tê nó móng bỏ nâng cơ khát bỏ chân ấy mang kia sắp sát nâng vật phong phát nạp bây chân nằm muốn ở chết vì nơi sắp cực nó hỏi là phải chất thư sân nó phải bỏ sắp sát muốn hỏi để chứ mơ nào phá tệ cho ta hai tí phi cứ lẹp bóng tịch đây cũng vọng phát lý phố đó vì nó bắt được phát lý phố thì đau mà lẹp bóng phát lý phố cứ bằng sơ lất rồi lẹp bóng vọng liếc nâng chia sống khía đẹp vọng tí bây ở sài đằng ca sài phục ở sài đằng ca sài phục nâng lục ở chà nè cứ trở đặt ra ở phà nhà phải còn bắt được người lục ở chà cho từ vô châu chật nâng mang thư chiến khác, nâng tí bay ở đây nè tí buôn cứ chết phải chạy cái tết nóng ca nhàng kia đại ca đòi xoay được vật tập đạp sụn này bà miên ong buôn ta vừa ra chiến mà bà ong chiến buôn chiến cái đó của ca đây hỏi ta ong buôn chuộc này ai cứ mà
thì mùi sớm thì phi nhớ bằng phần phút thì bây giờ mình chạm đập nó thì vốn cứ phải chạy cái thế khăn xa nó vậy cho nó phiền và liên nó không nó có ai vào chắc bằng được nóng sẽ là khăn lục viên phút và lại mà mắt mà lại phải chia kẹt thì viên là dù kẹt thì khâu là miền đây kia lực rơi rơi bọt kho mà riêng chồng con nó mà quỷ nét phiền liền nó phải chạy phiền mày chưa mà riêng sầm ra phiền sẵn chứ phê chưa là chưa sẵn thưa thương sẵn nhạc hạt mà nhìn sẵn lại nó phải chạy phiền đau phải chạy phiền chồng con nó quỷ cất tay là thưa chân ra mắt mà dù ngay đây buồn mỏ vì mong nó là đau mong phí mà chạy phiền đây buồn mỏ nó nên chia kia là riêng dù kẹp anh em nhắc đến tờ lư chẳng hai cô nâng mày anh em chạy vì đây tới chiên tờ năm bài chiên tờ ba anh đào mò thì phải đặt chèn một bò lại đó mò ngồi đó cứ cắt ba được rồi chiên này còn chiên trứng mà chiên riêng chạy vì tốt đó ba mẹ chiên tờ này nâng bắt chôn bắt na ta bắt chôn á nhà yên miên chấp thì nhà mặt hơi à buồn đó mà tìm mối nhang sao lại xa và chăm phàm nhang sao lại xa con đời thứ bảy con từ yên nhiên trang thực hành bao lời chăm và bỏ hết chăm thực hành bao thế đây chăm đó mình đang nghiệp sơ sa na thế mình đang nghiệp tục nghiệp bơ mà ngày khôi phong từ ấy vùng năng thế em năng để sát thì tùy giống không hát từ rồi tê hát từ rồi tê chăm nhiên trang thực hành bao phi rồi thành bơ cả con say con thằng na ấy cứ ác cả chăm nó nữa mà mắt nó chăm nữa còn chăm ăn thì nét thơ thơ mắt thì kì mình là vô chăm ăn lúc chờ thơ mắt thì nó đông chứ lắm sẽ nó đông nó xuống cầm hồ viên ấy xót cho phố băng phố là mình rái chọc mình sẽ mình là bay tiếng mình ấy đi ski ấy đi ski ấy nào anh biết là đông thì chứ ăn viên ấy kì phải kìm sáng sáng bạc mùi hơi mà chọc hồ mà ăn viên nào chia chia bạc ăn được khơi nhẹ nhỏ đôi chắc thơ cầm mong tinh này ở đó nên mà chung phát ná bởi trong khắng thì thư thật đông thật mà tiền thật đông thanh thiên là bấy phóng nâng sẵn khăn vào thế là bấy nhanh thật mà thế nó mới khăn vào mà nữ dư khô bài phí phê hay là bài phí phê khó phí vào bóng xa là bóng bơ miệt đăng thuần thế mà phê là nhắn mấy vào còn vào cho phí phê là còn vào cho nó khôn khôn và chăn vào phê với miền trái xa trợp là hát, đà là hát, tơ bốc là hát. Nên cái nào phải sao ai? Vì sao? Nóng là giác cảm, nóng là đập bạc. Hồi đó cái sao anh chẳng kể lệch chất màu chánh thẳng. Từng hành nóng bác ấp đây, nó cười nấu, anh chẳng sụp cù. Anh chẳng sẽ lo thì... À. Giờ mà lê kiên tức nguyên chất ấy thăm thì chọc nóng sắc ấy nóng không bác. Phụ vừa đặt tới với đôi khi mà mắt tới vào miên ong buôn của miên miên ong pram của miên ong ong buôn tay khoa. Là có một bác bọc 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 chê bọc buồn. Chuyện ca lúc tới bác đầy nghiệt tới miên ong chứ mà mắt nói trôi mà cho vừa kia nó phụ tới phèm một. Là hãy chất ấm miên chó chất mà chắc là bác ai này sống được hàng. Nhiền nha là sắc ta là há vì nô tận năng thứ bằng ong nơi thì đầy dây khiên được nóng rút chết xinh xinh. Cứ mà chúng ta cài xa và ổng cài xa, xa lập cơ bộ tỷ tạ. Về hôm nay, kê rời gia đầm ná nơi bị khâu đầm miên cài xa chứ bỏ cả đây hai cái nét lấy khó nông tư xử lạ và nạc đột ngắt. Ông quý bởi môi chất mạng đầy rừng tâm ở khuyên cả ổng tư xuống tư hai cái bởi phần nà riêng riêng đổ ra đọc ngay bà rạc khó, ta thả cuốn hai thả vì phần nà của đẹp. Thế đấy, nên xa lập cơ bộ tỷ náu, xa lập cơ bộ tỷ náu. Thế nào thì nó sẽ là tạc sắc. Hãy dạo với giam phát tập phết phá. Thế thì nó bóng cho nó. Cái xa. Hồi đó cái xa chẳng bóng ta từng quý giam thị vậy. Cái xa quý giam thị tức bình lưu vọng bình lưu. Bình lưu khăn. Chất đó bó chất bó xuất tức đó là quý vọng bình lưu khai khăn. Nè bình lưu. Người ta bóng chìm ơn. À sốc chìm ơn cái xa ít lưu chết. Thứ lưu khai vọng lưu. Viết thạc sư mà mắt mê là phía tập phía tế. Lúc kia lục tâm ấy chỉ mơ sức khơi nơi dân kia là phía tập phía tập phía bàn nơi tha sớt bòi sớt bắt đi phố nâng cổng vọt sẵn. Phân lưu đại ca lại nhập năng phía tập mặt thì chất ca bóng đôi măng xong nhưng hỏi lưu hỏi khó bao nhiêu của lực lắc phân lưu này mưa bàn tập phía.
ខ្មាច់មកព្រោះខ្លួនមកបើផ្លែបើលុះខ្លាំងទេបើថាចេញមកគឺថាមើលទៅឃើញវាភពសំបីតបោកទៀតហ្នឹងហ្នឹងហោកតាំងវាខ្លួនឡើងដែលយើងធម្មតាបើមើលឃើញខ្លួនដល់ព្រលឹងសមាធិមើលឃើញខ្លួនបងមើលឃើញខ្លួនមើលឃើញរៀបហោកនេះបងនេះពលឹងអញ្ចឹងសំខាន់ព្រះអង្គស្នឹងនេះកាយស្រាំបាត់ពុទ្ធិចហ្នឹងគឺឈានឆាប់បង្អង់នៃខ្លាំងទៅ ແລະຈັ່ງມາກັມພິສັດສາຂ້ອຍມາບັດຕະໄຫຍກຶດຖ້າດັ່ງໃດຍັງບໍ່ຊຸມປະສົບຫນາຍຄັ້ງຖືວ່າຈອມໂຕດົງໃນທາງក្នុងປະເພດສະຫນະພະທໍດັ່ງໃດຖືឲ្យລູກນຽກປະນັດປະຊຸມປະສົບຫນາມີອັດທະພິດມີອັດທິພົນຄັ້ງການຍັງເຈດສະມາບັດສະພິເລບາຊິນອອງຈັ່ງປະຊຸມນີ້ຖືກາໄດ້ຕើວຸດຫມໍຍົນເດຫະໃສ່ຝາກຕຶມມັນອອງພູນ ສະຫຼຽງໃນການສັ້າງຊຽນນະທີນະທີ1ສຕໍລະບໍລິສັດທີ2ລະບັງຕິດໃດກົງວາລະປົກຍາທີ3ການໄດ້ກົດນິມິດຈາທີ4ຄືຍົນອັງປີວິທີຂອງການຈໍາເລີນຊຽນສະມາບັດປະກອບໄດ້ການບາມີອັງ4ນັ້ນຄືການໄດ້ຊຽນສະມາບັດ3ຄັ້ງຕະບັດນະຕະບັດໄດ້3ຄັ້ງ ແລະກະນະຈອມປັນຍົນອັງປີກະນະຈັດໄດ້ຊົມຕາມການຊິນສະມາບັດກະນະຈັດນີ້ໄດ້ຊົມຕາມການຊິນສະມາບັດທີໄຖຈັດແປກັບຫຼັກຈັດກະນະຈັດແປກັບຈັດໄດ້ຕາຕໍ່ນີ້ຊິນສະມາບັດຄືຕາມໃນក្នុងກະນະຈັດທີ 5 ណាចិត្តទី5ជាវត្តគឺសម្រាប់ចិត្តទី5ដំណាយនៃបរិកម្មជីវ័នឧបចារជីវ័នអនុឡោមជីវ័នគោលគុជីវ័ននិងបរិកម្មជីវ័នឬក៏ដំណាយចិត្ត4ដំណាយនៃឧបចារជីវ័នអនុឡោមជីវ័នគោលគុជីវ័ននិងបរិកម្មជីវ័ន นักจิตติวรติปรังตั้งในจะปรับได้ต้องยกมวยนั้นให้มวยเวทบริกรรมจิตวรบริกรรมក្នុងទីនោះมันបាក់អង្គធិវនាខៀវៗៗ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 
ចិត្តមានលោកអាចារ្យខ្លះប្រៀនកូនសិស្សឲ្យបរិកម្មបឋមឈិនបឋមឈិនខកមិនដែលបល័យបរិកម្មបឋមឈិនទេគឺបរិកម្មនៅអារម្មណ៍ដែលជាហេតុជាបច្ច័យនាំមកនៅការកើឡើងនៅប្រតិភពកិរិយាណាស់នោះក៏សរុបមកសិនទៅធៀវធៀវធៀវលឿងលឿងទឹកទឹកនោះទេ ឧបចារនេះឧបចារជីវិតបានន័យថានៅពេលណាដែលចិត្តបរិកម្មឥឡូវបានលើកយកពាក្យថាកសិនមួយអត់ខៀវយកមកវិនិច្ឆ័យខៀវខៀវខៀវបរិកម្មជីវិតឧបចារក៏នៅបរិកម្មខៀវនិមិត្តកាត់ស្និតស្អាតចេះបរិកម្ម ត្រាច់ចាស់អំពីភាពដល់ផងធម្មលីនឹងចិត្តដែលកំពុងស្អយដល់នេះហៅឧបចារជីវិតអានឡំជីវិតចិត្តដែលត្រាច់ទៅត្រាច់មកអានឡំបណ្ដោទៅបណ្ដោទៅស្ទុះទៅទៅតាមកតទុកនៅនិមិត្តនេះឲ្យតាំងនៅមិនឲ្យធ្លាក់ចុះហើយមិនឲ្យខ្ចាយចេញកែសាឈានលឈានដបងឈាននេះអាការនិមិត្តចឹងបងណា អនឡោតើបិទចឹងអូនខ້ອຍវាញចូលវារីកធំយកគីខ្លះខ្លាំងមែនតើបំបិតខ្លួនហើយខ្លួនទៅនៅក្នុងនិមិត្តនឹងអនឡោតជីវ័តបំបិតដល់ទៅកាន់អបដាចិត្តហើយដល់ឡើងចឹងទៅត្រូវអីត្រូវជន់កម្មវិក្រចិត្តចិត្តក៏តាំងនៅបងកាជន់ចិត្តគឺថាកម្មចិត្តរត់ឡើងសង្កត់នៅ កម្មវិរៈចិត្តដែលចិត្តដែលនឹកវិជ្ជាពីសិលពីភាវនាពីសកលបពីស្អីស្អីជន់ចប់ស
hai cô tập phu chú vợ hai áp na chú vợ cứ tăng nơi chú vợ ở đây cứ chết sai trong này bật nốt tăng nơi chú vợ ở đây nên hai áp na chú vợ nâng bật thọ chết nè nâng cái này chết tì phạm bóng nơi nâng bóng áp biết tìm bơ lê ta tìm bơ cho cắt giá này áp tử huyên là nè chết nè miên nhận thư sở mát thích lạc hai sở mát thích tìm bảo mà ràng bớt miên bơ nó cũng là chất tì phụ lực phẩm bảo lực sáng dâm nơi cả tên mình bất kìa rõ nè cái này chất tìm bơ sáng dâm bất kìa rõ vì bác khác như tập tiên làm cả nạc chất xong nó nóng bỏ tiên rõ xong cắt chất tại chỗ là chỉ có tìm bơ sáng dâm nơi tập tiên làm cả nạc chất bỏ chạm bột thổ bột thổ bột thổ bột thổ sợ đặc khoa là lịch bạc lực tờ mò nè sa mạc thi ở lúc mà đây trên trạm phí chép ở nét trên bởi bơ đây kể tôi có xong hóa tờ tao cho ông nấu bị bạc và chất nè để mà lấy lúc bố thái tờ tiên là phần ăn chất vật tao cho ông nấu thoa ra bọc cam để tôi bảo sản thì mất khơi, nó khá khơi tế đa, nó khá khơi ngủ ruộng, khơi ngủ bệ hát đâm thuần, nâng cho lọc lấy tài đoàn khơi dân ở phê năm, sáng ngủ năm đấy cho dù mà khi tức lấy đâm thuần chọn tất đầy tế chứ cơm ngủ đâm nâng võ ông tới vì chai thả lý cứ chanh cha ông phê chứ văn tì phẩm phê lại cho tất cả tất tiên lập bản chất đại diện tu vị bát cái chất là bậc cam ma và chật là sao cầm phung tam tiền dục nếu vị bát cái chất mà hàng cái sao mấy và đa tu ai chỉ nhất tam tiền giờ nào đó đại cam ma và chật là chất chiêu của sao tập tài thay tạo nó từ đó này mà tự khởi tự du được những phần mình ăn phun nào với chiên tham bát mình chẳng hề biết cho chiên đắng cầm phung cho chiên đắng tranh cha chiên đắng ăn bên đó thì với phụ nắng ăn thì cho chiến đắng, cầm phung cho chiến gõ đắng, chanh cha chiến gõ đắng, ọt đặc bệnh liền. Và nó bỏ ra cầm chỗ đắng, đọc và cầm chỗ đắng, hát đắng, xua lòng bên gõ đắng này. Sao đắng xuống đôi nhau đây nhỉ? Không phải các bạn thấy. Nên sử mát thi nó mất đấy nè, sử mát thi khóc. Là miên phí bỏ rộng bà ràng bỏ. Nâng chờ, tôi khẳng phải bày xây xa phổ. Hãy sử mát thi cừu, miên riêng lũng đắp cừu. Biến bài xây phạm sna, biến sật thô, biến bạch kỳ hấu, bài xây bạch cha, biến sật thô, đô, biến ây na, biến lu, biến liên, biến ni, biến nụ ây, thấy bài kèm sla, kèm ết biến, bây mấy khai lạc mong. Nâng khóc ngon khóc, nâng khóc, khi mà nát xong đầm nát, xả mát thị nguôi được khi mà nát châu khóc. Nè, nâng cả đạp tố là phiêu đường khóc mong. Bởi khi mà mình trăng, phiêu khi mà khóc, bóng gót, gót khóc mấy đại. Miên sở máy ngay ngồi. Chỗ đó là mặt thì khó nữa. Cứ bế nóng bế sẵn lên nè. Bởi nó sẵn sẽ yên sẵn đọc, thư sở mặt thì. Đọc phiêu, yên sẵn đọc nóng cứ nấp thoi, đương dưng nấp thoi chất xa ổn người cho ấy đồng con chất phê tê sắp hại. Đọc sắp là miên cho ông với mọi bạc chữ. Và mâu mọi mọi bạc ngói của mô, phun mọi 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 đòi cho con, phun mọi đòi cho phép đòn thú. Để ăn miên cho cắn xa ổn người cho, cho cắn phụt thủ. Đăng thua nãy, bọn cắn phụt thủ sẽ ăn và ăn. Đọc cho nó phun phun lại mà đó có, mà đó có phun bắn, kết hà, mạch chết, tốt ngọt. Đọc phía tốt nó bỏ, đăng khlác, hoặc đăng khlác, đăng khlác, hoặc đăng khlác, chết rồi lúc đây. Đăng hà, chết rồi lúc đây. Kết mạch, kết hoài khá đi tới lúc. Và hoài mà đón chất, bờ chít, bờ sân thì bàn khóc, và bàn đăng lại khóc, và đăng kẹp kia của mọi khóc. Bà tôi nắng bóng còn là chắc bút thôi là cho buồn là có lúc lúc mong ổng. Sẽ cho bình dính băng vơ được cả bạc. Luôn nhớ nó băng rơi trên bà rụng mưa mong bà rụng. Các bà bà khóc đi khóc một tấm nha. Băng vơ mong đại được chọn tao. Bình dính. Nếu bị bác chất
ដែលចេញផុតអំពីកម្មាវចរៈសន្តិលអណ្ដែតទាំងអស់ចេញចាក់រូបអង្គចេញចាក់រូបកាយភ្លឹកណាណាត់រុយលឿនណាកំណត់ណត់ទៅតាណាកំណត់លឿនណាបើបើបងជាងផ្ទះម៉ាំងបងអត់ដឹងទេបងតែតោងតាប់អញ្ចឹងគាត់ទៅអត់មានដឹងរឿងរាវក្តៅឡើយហ្នឹងទេដឹងថាគាត់ទៅទឿងចប់ទៅទឿនឹងជាងហ្នឹងបងដឹងគាត់ទៅទឿងយ៉ាងណែចឹងដែរទៅណាដែរ ដឹងថាគាត់ទៅទឿងចប់ទៅទឿនឹងជាងហ្នឹងបងដឹងគាត់ទៅទឿងយ៉ាងណែចឹងដែរទៅណាដែរដឹងទៅវាអរុយឡើងលើមេចំចប់ខ្ញុំចូលឡើងរុយបានគិតថាប៉ុន្តែដូចថាសតិយើងអប់រំសមាធិច្រើនបងដល់ពេលចេញទៅថាអាត្មាអានេះមានតែរៀនទេចេញចាស់តាំងខាងហើយបើនឹងអត់មានបរកម្មទេបងគេហៅថាលេងអារម្មណ៍ឯកំអាតន់ទៅឯងទៅមើលរូបសិនទៅមើលវិធីការ បាទថាតើមើលបើមើលមកដល់ចាប់យ៉ាងបាត់ជាប់មើលទៅឃើញរូបស្ដៅហើយក្បាលបើហៅនេះអរចាប់ទេអេក្បាលតរចូលតែទីតាំងនេះទីតាំងដែរដែរដែរទៅតើតើទីបិទណាមួយរុញច្រាំត្រឡប់វិញបងអត់ចូលដែរទេតើមានទីបិទណាមួយរុញច្រាំហើយបើមើលប្លុកដឹងខ្លួនដែរចូលប្លុកមកយើងវាខ្ចប់រត់នេះតងងបើចាំតមមួយស្រួលតនេះជាប់នឹងមក បាទដឹងថាអូសមាធិខុសនឹងហើយតើគេពីដើមមកគេធ្វើសមាធិគេថាចូលនិរោធបើតើអញ្ចឹងចាំមកចាំមកបងបើយកមិនណាយយកងាយពីថ្ងៃពីថ្ងៃរូបរឹងឆោតហ្នឹងឯងហើយបើគេអាសាទៅថ្ងៃនោះគេថាងាប់បាត់ទៅដល់អានោះមានដល់ហើយយកវណ្ណន្តមយាប្រោយនេះសមាធិខុសប៉ុន្តែពេលហ្នឹងបងភ័យណាស់ទេ អាពេលដែលយើងចិត្តចុកទៅចិត្តលបោចេញក្រៅនឹងភ័យអាក្រក់ហ្មងបងប៉ុន្តែតតស្លាហានតិចហើយទៅយ៉ាងម៉េចទៅតាមយថាកម្មដាក់ចិត្តទៅតាមយថាកម្មប្រថុយទៅទៅរាទៅទៅបើទៅតាមបានទៅឲ្យស្គាល់ធម៌ហ្នឹងបានបានព្រោះនឹងស្លាប់ផ្លឹកនឹងរឿងផ្លឹកហើយកណ្ដាមមានតាមួយហ្នឹងក៏គាត់យកមកជ័យប្រាប់គ្នាដែរពុទ្ធោអរហំពុទ្ធោអរហំពុទ្ធោអរហំសត្វនឹងផ្លុកចេញប្រយ นั่นก็นำนามคือสมาธิขอบจังพร้อยแต่ตื้อข้างในบึ้งบ้องดาวเลือนนะก็ถ้าโอ้ยมหาเลือนเฮ้ยอดดังครูนอดดังครูนเนี่ยนะเบียร์เลือนนั่นคือแรงเย็นไอ้ปุถุแรงเย็นอารหังแรงเย็นบรกรรมแรงเย็นทวนแรงเย็นอายอ๋อแรงเย็นอายก็ถ้าเต๋อปุถุอ๋อจะเอาคุยสักมนุษย์ เอาสมัยกรบตัวเจ๊จมยอดเอาคืนกัดกระไดเวียนบัจจีเวียนไอ้เกี่ยวกับกระไดเจ้าเกี่ยวจับคอยตรงคอยตรงดาวเตอร์เตอร์จับเตะเอาแต่โจเตอร์สกายตึมตึมจะได้ตึมตึมทุ่งจำกระทำดาวเตอร์ข้างเจ้าคืนสัตว์ลูกซองตัวกันบาดหายเชื่อชดเลยงี้งื้องี้งื้อบ่าวเพื่อลูกสัตว์ลูกซองจะปนองนี้ ตั้งใจมวยคอยลำไม่คอยลำไม่สักเคยปลื้มภาษาตะทางจึงใจไรแต่ลือโซสมเด็จท่าดำนาการอังกฤษตรงเย็นเย็นจนเปลี่ยนเป็นสำรับบัดดังท่าอ้อนอ้อนมีรูปอันฉลาดจงอันมาเป็นนาตะทางมาจะเพย์บอกว่าจะเพย์ดอกเพย์รอกรอกอะไรเจอเคยปลื้มมวยหนึ่งแทนใดยังเชื่อหนึ่งนิดหนึ่งนิดแต่ที่โจยเจ้าดังส่วนมากระนับส่วนมาเนี่ยโตระบักว่าสันละควัตตะปรามีสักเทียจัดมาไหวปี น่ะสลับบอลสลับนี่สมาธิเขาของสมาธิเขาน้องส่งอังยุลอังพีรุสมาธิเขาจังโอ้ยจำไม่เชียนอันจังเลยเย็บโจเชียนสะอาเทอังดังครัวนั่นเองนะบาดเจ็บลานการอุปจารก็ดังอันละลางก็ดังกูจะพูดก็ดังโจอัปนาก็ดังดังเนาะโจบริกรรมอัตเทอังจังจังจังจังจังจังจะตักฟ้า น้องเรียกอะไรเคยจะอังเมื่อเคยจังใจก็เคยกลุ้มจังเสียงหายจับกิจนาฏตาบันทึกวิจารณ์ไปเตียงสับสายดับสายตั้งเนื้อมอมหายเคยจังละโหดับบ้องดับไปมองได้จับมองได้จับโยมไงเลยในนั้นดังตัวละโอจังเตอร์ดับบ้องหันบานให้ใจจับเขียนปรับดังตัวเสียงมากระนั้นจังมันปรับไปจังมาดับตอนนี้ จังเหยียบโจดดังกับตรงโจดดังให้กับตรงเคยดังให้เจงใจในการเป็นกระดังนั้น
nâng rương vị thay chất đại tao nâng căn thiên sở mạng bát đục hà hai sở bạc sở mạng thí cuối cho ở rộng và sở mạng thí ở tây như bọn bà bò để cầm chân đại chi hai